Myślisz, że on lubi te spacery? No, możesz takie zrobić zdjęcie. Mama, możesz takie robić zdjęcie. O kurde, teraz filmik nagrywam. O, tak? Ojej. Ojej, proszę. Już sobie usiąść. Oj. Dobra. Chcesz się wspiąć, to się wspinaj. Czyż on nie jest słodki? No co się Ach tak na ty. mnie gapisz? Tak, jest słodki. Dobra, już. Wziąć go na poduszkę, czy zostawić go? No, nie możesz go zostawić, bada. Chyba bada. Bada moją rękę. Ciekawe. Masz na Felę. O Jezu, jak ona chce do niego? Co Fele? Nic z tego, nie znamy jej zamiaru. Jest taki Do interesujący. widzenia.